3 penyesalan paling umum saat batuk tak ditangani. Telat minum sesuatu yang membantu meredakan, tetap maksa bicara padahal tenggorokan udah sakit, dan cuek minum es terus walau batuk belum sembuh. Jangan sampai kamu juga menyesal. Cegah dan bantu atasi batukmu lebih awal dengan madu Gorafit. Formulanya bantu melembutkan tenggorokan dan nyaman dikonsumsi kapan saja. Udah tersedia di apotik, toko obat, dan toko kesehatan terdekat. Yuk dicoba sekarang!